Tá muid go little beag an Léitheoireacht inis, agus tá muid go le Léamh Tuairisc a bheadh bpáipéar nuachta nó an nuacht agus chur síos rubbáil a tharla I gcathaoir. An ceann teidil atá seo nó ceann líne ná rubbáil I lár na carach, na mílte pontair éire ón manc, banisteoir an bhainc gortaithe. Nis tá sé sinna á darntisteach ginse chun céird atá tarlú sa gcathaoir. Léamh muid raibh. A tríochlog tróna dealún nuair a bhí banc an phobal réal a dúna, tháinig glúisrothair I níos sráide chealla I lár chathaoir chorcaí. Stop an glúisrothair dubh, taobh muid den siopa éadaí atá os cóir an bhainc agus thurling beirt den glúisrothair. Bhí fear na hí na chár sráide chealla ag gnám a chonig cad a tharla agus dúirte, Nis siad an chur síos a rinne an fear seo Thiúla bhirt isteach sa siopa éadaí dús agus dan siad an a feadh cúpla nóiméad. An sin mar a bheadh splancan, tháinig siad amachchas an Siopadóireacht agus ris siad trasta an bmhóid agus isteach sa bhancló. Nis tá an fear na chur síos a céad a chonig sé. Cúpla nóiméad an í sin ris siad amachchas an manc a bhíos agam gur a rubbáil siúl, ach ní étain rud a bíanana. Chomad me cheann hain síos. Sin bhí agla a bhar sin ar chonig sé nó rubbálaí a gur isteach samach as a manc. Bhí cúigear a gobar sa bhanc ag gnám, an banisteoir agus ceathair cléireacht duna bhín sa gobar I manc, agus bhí treoir customéirí an. Ri an bhirt isteach agus clogaid a gceann. Clogaid rud a chahann tú rothair nó glúisrothair. Bhí gona ag duine bháin acu, agus bhí mála dubh ag an bhear eile. Scread siad gachtainna agus dáirda siad dóibh leight síos an orlar. Léamh duine bháin acu thar an guntar, léamh sé isteach thar an guntar. Níor a agla bith an manisteoir agus rinne sé iirecht an talárm a bhóla. A chonig duine go na rubbálaí agus bhuail sé an banisteoir a cheann leis an gona agus hit sé an orlar. Níor na cléirí ná na customéirí chocrógur sin áfach. Leanna mu dearn. Bhí agla an domhan orthu nuair a chonig siad sin. Dáirda an rubbálaí eile do chunig na cléirí an tairgid go léir a chud a mála. Nuair bhí an tairgid go léir acu, ri an bhirt amach as a manc chu tapaí is a déitidíist. Ach nuair a rinne rubbálaí trasna chuig an glúisrothair a ríist, chonig siad cá na ngádaí ag teacht agus na sailte goram ag splanca. Scoil duine acu piléir leis an gár. Léamh na rubbálaí an glúisrothair agus síos an tráidló nós na gaeilge-foghlaim, siad go antapaí. Lean na gádaí an glúisrothair a chail siad iad ag na sailte tráchta, tí me glúisrothair tróháin agus chail na gádaí iad. Fuair na gádaí an glúisrothair in na laib dóite, cúpla uairach laig in na dhé sin, ach níor an na rubbálaí le feiceáil in éonáid. Deir na gádaí bhfuil siad an dáinséireach, céim bhfuil siad dáinséireach mar tríd go thart le gona nachfuil, agus má tá éon eolas ag duine bifathú gur chóirdóibh gluach stáisiún na ngádaí. Nis sin Tuairisc is scríomh iriseoir faoi rubbáil a tharla sa manc sin, agus sin rud a deicá I bpáipéar nuachtain nó an nuacht.